D'abord, il y a la mer. Elle tremble et gronde en sa profondeur. Elle est volcan d'eau. Pourtant, à l'horizon du regard, elle ne fait que murmurer. Des tempêtes enfouies, il ne reste au lointain qu'un écho affaibli, la dernière vague qui vient mourir au rivage, fragile, infirme, inexorable pourtant, souvenir d'une catastrophe venue de nos lointains tremblements de l'âme, venue du jour où l'on a vu le monde derrière l'horizon. Au cœur de la mélodie indistincte, il y a le sens, il y a le temps. Ou plutôt la deuxième fois, quand on se souvient de la première parole et qu'on la redit, alors elle naît vraiment dans l'énoncé de la mémoire à son lever. Et le sens a voyagé, un peu usé, érodé par le chemin parcouru, fatigué mais heureux d'arriver à destination, pas tout à fait lui-même, plutôt sa propre émanation, son ombre projetée sur le mur du temps. Le langage, qu'il soit parole ou chant, fait circuler l'humanité entre les humains. Comme les algues déposées par la mer ont formé le premier humus fertile, les premières paroles déposées en nous ont fertilisé le langage naissant. Quel est cet instant où de la vibration naît la musique ? Quel est cet instant où la musique fait mémoire en l'autre ? Car la musique et la parole sont le lieu de l'autre. On parle toujours vers un autre parce qu'on sait en cet instant qu'il y a un autre. Le monde est brume. La musique est lumière qui l'éclaire et dessine des chemins. La parole est le vent qui la dissipera demain. Inséparable, la mémoire. La conscience qu'on peut tenter de revivre un instant du passé. La langue et la musique naissent là. Chaque mot cache un autre mot, tapi dans le non encore dit. Dans le cours incessant du son des hommes apparaît ce qui sépare un son d'un autre dans la conscience des hommes. Cette séparation impalpable fait du son infini une suite de mots finis. C'est l'inconnu qui crée le connu. Ainsi, lorsqu'il voit le jour, chaque mot dévoile d'autres mots possibles qui attendent d'être dits à leur tour, patients, figés dans la pierre de l'attente. Et puis celui qui les parle leur redonne vie et chair, et envol, et vibration fragile, et étonnement de voir le jour, et complexité, et évidence. J'écoute mon corps, il est le lieu de la première mémoire. Mais qui écoute alors ? Qui est écouté ? La parole et la musique, inventées pour permettre à la mémoire d'exister, parlent le monde ancien. L'instant où le souffle commence à vibrer, où la vibration devient parole, cet instant est celui où l'animal étonné devient homme. Au début, il y a le chant simple du vent, le pas furtif du tigre, et le mot et le chant racontent cela. Et le corps fabrique mémoire. Il faut à l'humain dire d'un même geste sonore le temps et l'espace du monde.
Le temps ainsi perçu n'a rien d'inexorable, sinon qu'il se déroule. Mais il faut également dire son intensité, la densité du temps au fil des instants de la vie. La vibration dira le sens et la découverte du sens. Pour dire l'espace, il faut dire et écouter depuis deux lieux distincts. Comme les deux yeux nous donnent à percevoir le relief dessiné par les ombres et les lumières, le récit du monde doit se placer en deux endroits pour en dire toute la profondeur. Pour dire le temps, les sons se succèdent et leurs variations et leurs rythmes disent l'écoulement changeant du temps au fil des émotions. Le temps ainsi perçu n'a rien d'inexorable, sinon qu'il se déroule, mais il faut également dire l'intensité, la densité du temps au fil des instants de la vie. Le récit du monde peut émerger, exode et éclat narratif. Le récit du dénuement et de l'ensevelissement. Un vagissement qui submerge la conscience naissante, puis reflue lentement et laisse derrière lui un dépôt de particules de mémoire dispersées sur le sable. Du chaos n'émerge pas l'ordre, mais un chaos plus complexe encore. La parole et la musique se confondent à l'origine de l'homme. Que le temps et l'usage vont polir et qui semblent destinés à la perfection. En son cœur pourtant il travaille. Il faudrait ici dire l'inverse d'une fusion, un feu qui sépare, épure, divise. Un feu qui corrode l'inutile et distille l'essentiel. La part de l'homme qui se tourne vers l'avenir doit pouvoir contempler et comprendre son passé en se libérant de l'émotion déferlante du présent. Il doit pouvoir vivre pleinement ses émotions collectives, de penser le monde qui l'entoure. L'émotion demande à être pleinement vécue, toujours plus intense, toujours plus parlante.
par un lambeau de chair. La parole est une musique qui saigne de cet arrachement. Sa cicatrice à venir s'emplira de sens et de temps, comme par un bourgeonnement de la chair. La prononcer laisse le corps en apparent repos, mais c'est le premier pas du voyage de l'esprit. Chaque mot qui naît est une révélation, un accomplissement. Et à cet instant, dévoilant une énigme, il en révèle une autre. Il révèle une obscurité que son absence masquait. Il en révèle l'existence, mais il ne l'éclaire pas. Ce sera le travail patient et obstiné du prochain mot à naître. Toute découverte nous emplit du même pas de frayeur et de confiance. L'émotion du mot naissant sera aussi une musique. Car émotion, il faudra la dire avec le langage des émotions. Comme si le langage, par instant, se retournait sur son passé de musique. Ainsi, le son de l'homme va devenir deux chemins, libres l'un de l'autre, ou voulant le devenir. Ainsi, langage et musique porteront les cicatrices de leur arrachement, sans cesse ravivées, saignant par chaque enrichissement de son frère séparé. Et la musique, vibrante, ivre des émotions qui se bousculent en elle, aura sans cesse le regret du dire, sa cicatrice au plus intime, cachée, masquée mais vivante, travaillant en son secret. Il y a arrachement, il y a reniement, il y a affirmation d'une nouvelle essence, il y a parturition violente, il y a naissance et délivrance d'impossible. La musique est une parole qui se cherche. Elle a l'émotion de la parole, elle en a la mémoire. Elle n'en a que des lambeaux de signifiés. Que cherche-t-elle qui la fasse parole? Qu'est-ce qui s'est accumulé dans la musique et qui travaille aujourd'hui? Parfois, au début, la musique se joue seule. Mais c'est à plusieurs qu'elle s'élabore, qu'elle fait société. C'est le mélange, les répons, le contrepoint, qui en font le char d'Apollon, le véhicule des émotions de chacun, mais que tous ressentent. La musique est une synthèse additive. La vibration élémentaire s'enrichit de bribes harmoniques, emportant avec elle des émotions naissantes, des sentiments émergents, de ceux qui étouffent la parole dans la gorge, qui se complètent, se mélangent et se complexifient, disent des émotions plus profondes, plus lointaines en nous, mettent au jour des indicibles enfouis au cœur de notre énigme. C'est pourquoi, quand on ajoute une musique à une autre musique, elles sont ensemble à la recherche d'une musique nouvelle,
témoin de la complexité grandissante des émotions humaines. La parole se déploie sur une ligne musicale avec ses rythmes, ses accidents, sa mélodie, ses tendresses et ses brutalités. Ce n'est pas seulement un souvenir du temps ancien de l'unicité d'avant l'arrachement, c'est aussi un détournement, un enlèvement. C'est changer le sens avec de l'émotion. C'est travailler l'émotion pour qu'elle affine le sens. Cette cicatrice de musique dans le langage n'est pas un tissu mort. C'est une force vivante et agissante. La musique est ainsi, au sens premier, subtilisée par la parole. Cette captation, cette prosodie, c'est le temps où chaque parleur de langue fait musique de la parole. La parole ne se contente plus de décrire, elle dévoile. Elle porte comme un fardeau invisible ce qu'elle ne peut dire. Elle est véhicule de l'indicible. Elle crée la complicité entre les intimes lointains par l'alchimie de l'implicite. La parole suscite chez qui l'entend la compréhension de ce qu'elle ne dit pas. Chaque mot qui naît est une révélation, un accomplissement. Et à cet instant, dévoilant une énigme, il en révèle une autre. Il révèle une obscurité que son absence masquait. Les puissants combattent la musique avec une apparence de musique qui empoisonne la sensibilité, qui engloutit chacun dans le marécage de la simplification, de l'éradication des nuances de la sensibilité, binaire, élémentaire, régressive. La musique de l'oppression creuse un gouffre avec la parole. Elle a peur de la parole qui dit le poids de l'oppression. Il y a de même une parole du pouvoir. Comme la musique des oppresseurs est le meurtre de la sensibilité, leur parole sombre, tranchante est le meurtre de la pensée. Ceux qui parlent avec la bouche d'ombre sont nos tortionnaires. Le mot y est bourdonnement obsédant, acouphène de la pensée. Le mot se racornit. Il creuse la tranchée du pouvoir qui devient le seul chemin de la pensée, labyrinthe en ligne droite. Le langage du tyran se réduit à sa propre cicatrice, creuse, boursouflée, souffrante, mortelle. Ainsi, ce jour, la frontière n'est plus entre les mots et la musique, elle est
ligne de partage des eaux, entre les sons qui dessèchent et ceux qui fertilisent, entre les mots devenus de stériles agrégats sonores et les vibrations chaudes du langage, qui sans cesse questionnent et remplissent. La frontière est entre ceux qui se plient et les insoumis, entre le grognement de la hyène, ceux qui parlent la charogne, et le cri de l'albatros, ailes et souffle au grand large. J'annonce ici le temps où les savantes complexités, les multiples ramifications du son des hommes, belles et terribles comme doit être le récit du monde, vont se condenser, se concentrer, s'épurer, devenir gouttelettes d'émotions et de sens. Elles vont voyager en colliers de perles d'un humain à un autre humain. J'annonce ici qu'il nous faut choisir le partage ou la mort. À la fin, il y a la mer. Elle est en nous. Nous disons le monde immémorial comme la mer l'a dit, le premier humain parlant. Nous faisons musique, nous disons le dire avec la bouche de l'océan. Les algues, le sel, le calcaire infiniment blanc, le sable, ce sont nos mots. Nous y regardons l'improbable pour faire advenir l'incertain. Nous chantons avec la parole de la vague. Les tempêtes enfouies voient maintenant le plein jour. L'enfant de l'homme en dit les signes. Et le dire est un livre sans fin, ouvert à chacun. À la fin, il y a la mer.